Хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре, безнең әсәебез Шөгырова Мәксүдә Нәбиуллага ошо көндәрдә 60 яшьлек юбилеен билдәләне. Якын кешебезне һеҙҙең йырлы-моңлы канал аша ҡотлап китергә теләйбеҙ дип башланып китә хат юлдары. Әсәйебеҙ 1961 йылдың 18 мартында Ҡарамалы, хәҙерге Ишмөхәмәт ауылында ябай эшсе Исхаҡовтар ғаиләһендә донъяға килә. Атаһы алдыңғы механизатор, әсәһе тәрбиәсе булып эшләй. 4 балалы ғаиләлә үҫә, бер ағаһы, 2 һеңлеһе бар. Бәләкәй саҡтан өләсәйҙәрем башҡорт күлмәге, камзул, ҡашмауҙар тегеп, бәләкәйҙән бейергә өйрәтәләр ти ул. Бала саҡтан төн йоҡоһон йоҡламай, һүрәт төшөрөргә, китап уҡырға яратҡан. Урта мәктәпте тамамлағас, Сибай ҡалаһында тегеүсе һөнәрен үҙләштерә. Атайыбыҙ Шөғөрөв Шәфҡәт Нуриәхмәт улын осратып, 18 йәшендә уға кейәүгә сыға. Әсәйебеҙҙең һүрәт төшөрөүгә һәләте булғас, атайым әсәйемә Мәскәү сәнғәт университетына ситтән тороп уҡырға инергә тәҡдим итә. Ҡәҙерлебеҙҙең хыялы тормошҡа аша, ҡулына диплом ала. Йырларға, бейергә, бигерәк тә һинд бейеүҙәрен ярата беҙҙең һөйөклөбөҙ. Мөхәббәт имештәре 3 балаға. Улдары Алмаз, ҡыҙҙары Әҡлимә һәм Юлиәгә ғүмер бүләк итәләр. Атайыбыҙ Баймаҡ районында Ленин орденлы Йылайыр совхозында баш зоотехник, управляющий, комплекс начальнига, директор урынбаҫарына тиклем үрләп эшләй. Әбәлил районы Ахай, йәғни Ишбулда ауылы атайыбыҙҙың тыуған ауылы. Шунда төпләнеп, крәҫтиән фермер хужалығында асып ебәрәләр. Әсәйебеҙ менән икәүләп ашлыҡ сәсеп мал үрсетеләр. Иңгә иң терәшеп, татыу ғына ғүмер кисерҙеләр. Ҡыҙғанысҡа күрә, тормош тик шатлыҡлы ваҡиғаларҙан ғына тормай шул. Атайыбыҙ 1999 йылда ҡапыл ғына вафат булды. Беҙ уны юҡһынабыҙ, һағынабыҙ, әммә тормош дауам итә. Улы Алмаз хәҙер был фермер хужалығын етәкләй. Иген сәсә, ат үрсетә, ат спорты менән дә шөғөлләнә. Рәсәй буйлап ярыштарҙа ла ҡатнаша, алдынғылыҡты ла бирмәй. Иҫке Сибай ауылында кәләше Гүзәл менән бер ҡыҙ, 2 ул үҫтерәләр. Өлгөлө ғаилә башлығы, хәстәрлекле ир һәм атай, йылҡысылыҡ менән шөғөлләнә. Өлкән ҡыҙы Әҡлимәнең дә үҙ тормошо, баш бухгалтер булып тырышып эшләп йөрөй. Тормош иптәше Артур менән бер ҡыҙ үҫтерәләр. Өфө ҡалаһында көн итәләр. Кесе ҡыҙы Юлия лә тормош иптәше Артур менән 2 ҡыҙ тәрбиәләй. Әсәйебеҙҙең эргәһендә Сосновка ауылында йәшәйҙәр. Уларҙың да үҙ шөғөлө, мал үрсетеп тырышып йәшәйҙәр. Әсәйебеҙ хәҙерге ваҡытта хаҡлы ялда, Баймаҡ районы Сосновка ауылында көн күрә. Әле һаман беҙгә ярҙам итә, йән-йәнсәрҙәрен ҡараша. Әсәй, ҡәҙерлеләрҙән дә ҡәҙерле кешебеҙ. Сәләмәтлегең ныҡ, килер көндәрең аяҙ, тыуар таңдарың тыныс, уй-ниәттәрең уң булһын. Һәр ваҡыт шулай изгелекле, ярҙамсыл булып ҡал. Тормошоңда бөтмәҫ көс, йәшәү дәрте, күңел тыныслығы, уңыштар теләйбеҙ. Улыңдың, ҡыҙҙарыңдың изгелеген күреп, килен кейәүҙәреңдең ихтирамын, хөрмәтен тыйып, йән-йәнсәрҙәреңдең уңыштарына ҡыуанып, туғандарыңдың күңел йылыһын тыйып, шатлыҡ һөйөнөстәргә төрөнөп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә. Тормошҡа, ғүмереңдең һәр миҙгеленә һөйөнөп, именлектә, бәрәкәтле мул тормошта йәшәргә ятһын һиңә. Юбилейың әсәй алып килһен бары сәләмәтлек, шатлыҡтар, беҙгә биргән йөрәк йылыларын, изгелектәр булып ҡайтһындар. Ерҙә ҡояш нуры балҡығандай, һин балҡыйһың беҙҙең күңелдә. Тормошобоҙ һинең менән матур, рәхмәтле беҙ һиңә ғүмергә. Ҡотлау менән улы Алмаз, килене Гүзәл, ҡыҙҙары Әҡлимә һәм Юлия, Артур исемле 2 кейәүе, йән-йәнсәрҙәре Мәҙинә, Муса, Ильяс, Камила, Люция, Дилбәр һәм барлыҡ туғандары. Әсәй, тейіп күпме ер йырланған, күпме шығыр юлы теҙелгән. Сөнки юҡ шул әсәйҙәрҙән нығыраҡ. Балаларым тейеп өҙөлгән. Нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәккә рәхмәт тойғор. Алдарыңа тирләнәмен әсәй.
benim turmuş hurpahım. Tik hamanda gazize sekeyim. İzgi kengeşine muhtajımım.